Tura I lava I le nganga whāloalo. Tau au fia o le nei. Sau ninga a mata. O toi taimi ma toi sau ninga o lo tātou tamā. Le sunga ia Soti Soti. E whawhiloa I le awa ma le whāloalo tau ai. Pai o le nei potonga. Le fia mai o lua mātua o le sinoti. Fionga I le lisea, whapefo I tina perestene o le sinoti. Pai o lau whai ngā luenga ngā lue. Ta mām tina malolo, manu malo. Whawhailoa I whapitofo I le sumai o lau sunga I toina. Ma le whaltua. Ai mai se o le paia o lau whai pese. Whawhailoa I a inga ngalua. O e ufisia I whanoanoanga. Ono o le walaupa ia le tua. Whapefo I alo ma whanau. A wā mafutanga ua na usia. Whawhiroa I le nganga whaloalo le pai o le sinoti I ono tulanga I fia. I ono tupu maona e. E o lava I alo ma whanau. Tātou poto I luma o le atua I le ne fiafi. Ano vale alofa ma toi sauninga a mata. O lo tātou tamā, o le sunga I le li whaifi au malolo ngase. Sunga ia Soti Soti. O le melea, tui nā tuai nei of noa, ia wā pelenga, malo whaanga, e ala I teu funga Laau, mō le nei fiafi ma le whaaro al tele. O le av noa le nei, mō teu funga Laau, ia mai se foi, oni alofa anga e mori mai. O le a tātou tāpua I atu I le atua. Mua whetalai mai Jesu. Au o le atu atu vale o utou lotu. Ia utou whatuatua I le atua. Ia whatuatua mai foi ia. E tele mea ino no fwai I le maoto o lo utama. Ana le ai po ua uwhai atu. O te alu e sauni se mea ino no fwai o utou. A whai foi o te alu ma sauni se mea ino no fwai o utou. O te toi sau. O te talia foi o tou ia fatasi ma. Ina ia iai o tou I le mea o te ia ia. O tou loa le mea o te alu iai. O tou loa foi le ala. Amen.
Anganga pa iai. Ua mātou whaololo ma au i le nei tūla a o mātou iai taimi whanoa noa ma maftianga o no lau walau pa ia. A fio mai a moi mātou sei supi pirangalo ma o mātou loto whanoa noa. A wā o e lava Yesu na e feta lai. O e lava o le toi tū ma le ola. E le o ti lava se tasi e alu atu i ate oe. A e maua le ola e whaava vau. A fio mai asa ia wha malamala mai na moi mātou, le winga o lau wala aupa ia moi mātou. Se ia mātou woa i pēi luma, ma mōli mau ma le mautinoa. Le winga o lou fina ngalo pa ia moi mātou. Wha mawhana whanaina le nei au fia mai mātou uma. E mai se ia inga lua o alo ma whanau, wha pia fo inisi o lo tangi mai ala. Ma e ua le ma whai o na whatasi mai. Tātou au ma oe le nei afi wha mole mole, a mata i ate oe ma whai u i ate oe. O lou lava suafa manu malo ke riso ua mātou wala au tuai. Amene. Sila ne i Paul Kalame. Papei ona iai. O le a tātou vi atu i le atua i le pese se furu ma le wha. Tātou te pese whaatasi ai. A mai ala nei pese. Ona sau nia leo i tātou e le sunga i le rifai au tau si mtanga luenga i a talamou a fualo i le tātou ki talo. Pese leo sau nia i Liverpool. Oh
Tātou wifo mwhama o lalo I lumo le atua e ala I te talo. Tātou wifo ma te talo. E pa ia lava oe le atua e tō tasi. O le atua o le langi ma le lalo langi. O le atua mai le vavau e o le whavavau. O le atua e soifua pea mai le amatanga e o le ngataanga. O e o le alefa ma le o meka. E le aiso amatanga e le aiso ngataanga. O e o le atua mamalu ma le atua sisi ese. E ifo matapuai I ate oe tangata uma. O e utali tonu mawhātua tua I ate oe. Ua na oe lava le atua soifua, le atua moni e tō tasi. O le na whaia le au au mea umalava I le amatanga. O le na whaia le langi ma le lololangi. E o lava I le tangata o le taua lunga lea o le whawanga pa ia na e whaia. O e o le atua le tamā. O e foi o le atua e ala ia Yesu Keriso le lii ma lo mātou whaola. O lo walo tō tasi na awina mai ina ia tongi ola ina I mātou le whanau sala. O e o le atua e o lo soifo pea e ala I le anganga pa ia o le ua e awina mai e tauto olua ina le tangata. Mafta ina ma tafa I ai le tangata a o soifua maola I le nei lalolanga. O le nei lava afiafi, wa mātou toe te tala pui o lou malu pa ia, o lou fale te talo, se I o mātou toe osi le taulanga o le viinga ma le whaafitai I atu oe. O maea sauninga o lou aso pa ia, sa mātou osi taulanga ai I atu oe, o I lato uma o le au whātua tua, o whaile nei aso ma aso e tāpua I atu ai I atu oe. A o mātou toe ulu fale le nei afiafi, se I o mātou o lala, ma mafuta whale anganga o I mātou o le ainga o le whanau I ate oe. I le toe pō o le mātou mafutanga malau au auna o e whamanawa anu whiau I le nei lalolanga. A o loma ai le asu atai au, a wao na toe sauninga, mātou whamawai matu ina atu ailo na tino I le ele mare palpala, ai fo I atu lo na anganga I ate oe. Whawhetai lo mātou tamaa, e ui lava ona o se mafutanga, e ufitia I le au pongi sa ona o lau wala au pa ia, e ala I le malanga le maliu mareoti. A ua mātou talitonu, o loo maua I mātou le mafana whana I lo whātasi mai I mātou. Ina ue au mai lo mafana whana, ue au mai lo file mu, fina ngalo mafutia, ma loto whavavau, ona o mafutanga motusia, ma lau au auna, ua e whamanawa I an whiau. Lele e mātou te whawhetai tele, e leo tu lafua I le soifua ma lo mātou wola. E ui lava I tu aso whaingatā, e ui lava I ni whetai ai I mātou ma whaingatā ma whawhita auli. A e te leo tu lafua I ai mātou. Whawhetai e wawa mātou tali tonu, ua e le tu lafua I ma ua e mawhutaina I mātou I le nei fiafi. A e maise o le whanau pele, ua tuua na o I lātou ua matu oti. Ai, I oe lava matali tonu, oe lava na e whetalai e te le tu lafua ina I mātou e matu oti, e te sau, e te toalua ina I mātou. O whai lava oe mo mātou tamā, ia e maise foi o le whanau, ua tuua I lātou e matu oti. Whawhetai le au ina o le soifua mo lo matu wola, e ala I au awhionga, ua e whetalai manino ai I le tuispa ia, e whaailoa mai ai I mātou, ala o lo fina ngalo lo mātou tamā. Mātou whawhetai lo mātou tua, ua soifua manuia le whasinoti e hafua mai ai la ua o taitai le whiau ma le ngā ruenga, tonu le whasinoti. Le au whai ngā ruenga malolo manu malo, ai le ngata foi leo le au whai ngā ruenga ngā lulua I whai whiau ma whalitua. Le au whai ngā ruenga mai so se whata whai taulanga o mātou mafuta le ne fiafi. O le nofo amata ngā ruenga, ai le ngata I lea o le paia I inga na lua. Ia ai maise foi o le whanau pele o tu ua le mafutanga maro lātou tamā. Mātou whawhetai le le ie I lo wanga le lei maro lofa. E le ngata foi ina ua mafutaina I mātou.
Ai whapena fo ia I lātou o tangi mai ala. Le tai o le ekalisia o eu tai le ekalisia o ala tuai le mātou o nanga. Ia ai mai se foi o le au whai ngā luenga. Sa mātou o loo mātou o ngā lulue. Sa mātou nuti mea whatasi. Malau au na ia soti o e whamanawa an whiau. Whawhitai mo mea lelei ma mea sili. O mea tāua o sawa o ngā o lau au auna. Ua whailea maoso o lau. O le nofo a alo ma le whanau pele ua tuua. Tuua le mawhitanga I le nei la rolangi e ala li tino. A o loo. Tāpena ina I lātou. Ua tuua I mau. I lātou ona o mea lofa ma tāleni. Na tuu ina iai ma whaasoa ina iai e mātua. A o soifua maola I le nei la rolangi. Mawhitai o wafionga e ala li tuispa ia. A o awina aile soifua ma lo mātou wola. A o mātou o iai le nei la rolangi. Mawhitai I loa ngāga pa ia. O lo fisoasoani ma tautua lua I mātou. Mawhitai mo le whiau mamoli o le nei aso. Sa launga ina I lea fata mo lea fata. Tā pena ina I pēa le soifua ma lo mātou wola au auna I ate oe. Mawhitai mo le ngā luenga le tala le lei. Tala le lei ina I pēa o mātou tangata e maisi o le lololangi pōng sā. Maua ai le nofo le lei ma le saunga le mu. A o soifua ma mātou wola I le nei lololangi. Yesu Keriso le ali ma lo mātou whaola. Mawhitai mo le whaolatanga na e tongi ola ina ai I mātou le whanau sala. Maua ai le awa noa mātou te stoe sauwhanga atu ai I lo malo. Maua ai le awa noa mātou te toe ulfale atu ai le ola I whawavau. Wa uma ona e tapena mo I mātou o lau whanau. Ia tu mau I ate o ele vi inga. Ma ia fo ia tupea ia te oe nei ma ia o le whawavau. Anga sala ma se tangata uma. Lau au na foi ua whamanawa ina an whiau a fuai o na mātou mafuta I le nei a fiafi. E le ongi se lau au na. Mātou te talo o ani a leu o ani whale tonu I le o nanga o soifua maola. Ia alofa ma ia e whamangalo mai. Whamangalo foi mātou umalawa o e o lo soifua maola pea. Ina ia awa nei o mātou pa uatu le leanga. Apa mai au a ao, lawe hai, whamangalo I mātou. Ina ia awa nei o mātou pa uatu le malaia. Au ngā le maliu o lo walo Yesu Keriso, fufuru e se ina ai o mātou ele leo malawa. Mātou te talo le ie le nea fiafi. A fio mai alo nganga, au ina mai alo mawhanawhana, au mai alo file mui fina ngalo mo mātou loto. Ai maiso a inga, loto whaavau, le nofo alo, le whanau o tuua I lātou e matuoti, I a lofa lele I au e te tuu la fuai. Ma mai se whaamawhana whana lou nganga. A wāre whianga iai o I lātou mai tu waso whaingatā, pei ona iai le nei fiafi. Ma mai se foi, ma whaamawhana whana le kalisia, I ona tai, mai se le lo le kalisia, o e o le whai na mātou maua le mawhitanga I toe aso ma toe taimi o lau au auna. Ia anga le lei o afuafuanga ma whatataunga o le nei a fiafi, ma futaina I mātou e lou nganga. Ia mata le manuia, ia whaiu le manuia, fo I le vi inga ia te oelo mātou tu mā. O a fo I fuafuanga ma wha moenga o le aso a tai ao, la lafo atu ia te oe a watu ia I le soifua ma lo mātou wola. Tau nuu ma whaatino fuafuanga uma, ia I umea uma I le vi inga o oelo mātou tua. Ma malama wa fionga e awa wina ai mātou whalongolongo foi se whiau momoli o le nei a fiafi. Sa au nia ma tāpena whale a nganga ina ai pēa I mātou. Ai maise o le nofo alo ua tuua e matuoti. Ma inga lota whawau le e kale sia pele ma le matanga luenga. Ma inga o lo tangi mai ala. O le mātou te talo lea ma le mātou wala au. Wani mea o le tā ua le talo sanga. E ala mai ai so mātou manuia. Talia maia ono Yesu o mātou wole ma wala au tuai. Lo mātou tamae o le langi. Ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo I le lololangi e pei ane whaia I le langi. Ia e fo ai mai a te mātou I le aso nei a mātou mea ai e te tau ma le aso. Ia e wha ma ngalo I a te mātou I a mātou wangsala. E pei o I mātou foi o na mātou wha ma ngalo I na atu I e wa anga le anga mai a te mātou. Aua foi e te taina I mātou I le whaososonga.
Ai e la vea ia I matou ai le leanga. Awa e au le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaavavau lava. Amene. Se o tātou toi vi atu le vi inga ua saunia e le au whaipese mai Bankstown e Kalesia Matisi le au whaipese a Bankstown ka whai ua o mai o lo tō taimu nei. Fongaina le sunga I tausi mtanga luenga ia titi maya amaea ia ona saunia leo le pese e Penerife e amaea ona faitawina o le tuspaia malfalo al O le whaitawina o awhio ma paia le atua mo I tātou le nei awhiawhi. O le tātou tusi whaitau o le amaua mai le whenga I ngafou. O le evangelia Ioane lon tau po sifun marwha.
ai whaafonga le whaapututonga le au whaitawina mai le whai upu e sifun ma le lima. Se ia whaangata i le whai upu e lua sifun ma le tasi. E wanglia Ioane lo mta upu e sifun ma le wha au le whai upu e sifun ma le lima o le au whaitawina e whaangata i le whai upu e lua sifun ma le tasi. Whaafonga maia ia fionga pa ia le atua. A whai tau te alofa mai ia te au. Ia o tau tausi mai ia o polo inga. Ia o tau tausi mai ia o polo inga. Ua le whai atu fo'i le tamai. E le mawhai e le lalolangi o na talia o ia. A wā ua le waaia o ia, ua le iloa fo'i o ia e outou. Ua outou iloa o ia, a wā ua tū mau pea ia ia te outou. O ia fo'i o i to tonu ia te outou. O te le tu ua outou, o matu oti, o te sau ia te outou. E to i titi o na le waai mai leo le lalolangi ia te au. Ai waai mai pea outou ia te au. O te ola au, o le mea lea e ola ai fo'i outou. O lea aso e iloa ai e outou. O te i tonu o lau tamā. O outou fo'i o i tonu ia te au. O au fo'i o i tonu ia te outou. O lea ua ia te ia au poloa inga ma tausi i ai. O ia lea e alofa mai ai, mai ia te au. O lea alofa mai fo'i ia te au. E alofa ino o ia e lau tamā. O te alofa fo'i ia te ia, ma ufa ali ia te ia, le upu moni. Whaamania mai le atua i le whaitawina o ana fionga pa ia. Mai atu mau atu ia te ia luna lava vi inga, nei se io o i le whaavavau lava. Amen. O le atatu toi whamalosi pese ua saunia e leo vai pese, me tisi mai penelifi.
teitele, whaafitai mo fui pese, o le nei afiafu, ai silasilane i le polo kalame, o le taiming nei, ia e tui na atu i le ngā whaloalo i ainga, ia awa sau tau mo le mau, le mawhitanga fo ima, le tamā, whaifi au, ia Soti Soti, ia le mele tui na atu ai le avanoa, ia o le taiming nei, o a tātou mo le mau, i le ava, ma le whaloalo, e tau ai. O te tūlai ma le whaaloalo. E tau tala fo'i ma le whae tete. Vai ane le sua lau sunga taitai o sauninga malo au wa. Suli ma feoi o le tala le lei. A inga na lua, wo mai masani. Te whaatalofa atu ai le pa ia la silasi. O le nei yaso. Ona o le wha moimoi pei ona tātou iai. Ai le whaia se whamatalanga. Iai mua ona o whailo atu lo whatawaa. Ina nei whesilingia. O au o le tuangane o tāua. All the way from Samoa. Sa o malanga mai lava. Fai se moli mau o le uso ia Soti Soti Lou le sunga le tau simtanga luega po se fiau malolo. A wai tele lo usao. Tele fo i le mamafutanga ma soti le olanga. O le te leia o lo whamoimoi se tala i mawhai o na o whamatalaina i le mawā masoti. Ai peitai, sa o lea o te tau mawhai lava, ina ia whaapu se whamatalanga, o to oto atu nei mea tāua. E tusa ma le mamafutanga masoti, po le mafutanga le ainga o tāua. Le whale tua, ua whailangi le whōlaunga. Ma le tamane i a Soti. O Soti, ia o te talitonu, tu lou lava le mamalu o le tapuainga. Te le iloa pe iai se isi a o piula, tu lou. Na whaatolu, na whaamalamalama, whato atalia. O Soti, upu moni lava, whaatolu na whaamalamalama atu i a tāua. Pato atalia le mātou tina. E ai mafuanga, ia e ole a o le whaamatalaina. Aluatu mua le talia, aluatu lona lua le talia. E iai le whaife au, mangiangi, sa ngā lue sa lai lua, i le nāwai tau. O sinau mea lo nai ngoa masalo e malamalama le iai le au whainga luenga. O le a inga, o le whaife au tausi lea a Soti le taimi o wa o i piula. So se taimi lava e malolo mai ai le a onga Soti. O mangiangi lava le a inga o sinau mea e mapu iai. O le ala lea na masani iai Soti ia tāua. Lea na mafuai, o na tau mawhai alu atu lana whaamalamalama, lana whaamalamalanga i a tāua. Lua whaamalamalanga peo na o tāua le talia. Ua su e au wala le au au. Ai o te le i ai ia whaamalamalanga, ia o te tautala ma le whaaloalo a o ula i titi lafa. O se meo le balus fulu. Ia atono ele taimi e whaasao ai le tausangan whaipoipo ai tā ua masoti. A wa ole mafutanga lea,
le ia se umitele talu na mafuta ai fa poipoloa ona ole tula fono le aonga ilona tausa fa le ana su e au wala sunga ya soti maui mai ia te au a tone mawasa so andi le matutina ina ia talia ai le lona tolu o fa mala manga o ila le tau nu wai loa le anganga fo ilea ia po se anganga po se alaba le fa pe mai ele palolo mua fo ile taimi o a pelu aya bao e sua malie lole palangi Paula ole mea soti sa Laau mai ate o lole na lo ai lole ai le taimi o voli e tau ma fai soti ina ia fa apele au e fai so usao ina ia talia ai langa fa mala manga le wo mai suka i nei lole le lile ia fa penale alua tu lole lo na tolo fa mala manga o a ula le talo sanga lo matu tina le na mafua ai ona talia le ole fa mala manga soti ia masauni ai lo mo la fa poiponga ia ole si vaenga le ole tala anga o lo ma soti ma fia i lo soti ya jau ma lo fa ya jau ya so se tem me malo lo ma ia le onga piula ala uane tu le soti mta wa lo la ainga le tau tua le onga o mangiangi lo matu ainga e la lo watali laititi e ai lana tai fau se tu lo ole be fanga ya au lai titil tai fau e fanga lava ile pepa susu se tu lo a umana fanga lan tai fau se tu lo mal tu le pusa aisa mo le si tai e luatu lale malolonga soti matau u fia fai se puti le foi fiau pai le nai puti ai fau ngale susu lea ale tai fau lo tani se tu lo e de le anga le susu ai ona le susu fau ngale tai fau lo tani e vai me lo tani o lai fai le fau ngale e le au hau le tai milena o lai au le pepa susu ala na tai fau e fai lan ti pa pe me lo tani soti o le susu le na la umili na o fai ai lau ti fa pe mai lo le ia soti toli e sili fo lau mai le lo au ai le o le mafua anga le o le tala le tamaititi fa pe le manato le tamaititi i lona nganga mama soti au te fa nga le susu ala umai le langa le o fa nga la umai ale la ualo e mai se pe pa susu e fai lau ti ole mafau le o le tamaititi ia o tala ia e malie fo e le mena tupu ia soti o wingo soti o se tamai mi mita nana e musu fo i lele i loe tangata o ia mi mita ina ua fai e seisi se mea e tau le leia ai ia ma fia ai peila o lea umala ua onga ua whaamanuia inai i ngā luenga maua vanoa e toi whaauau ai le malama ma le tomai Brisbane, Australia. Sau lea ma al taimina lea e ua whaife au soti Logan. O sau le la waonga matou mafuta. Toi titi umma ia tangata o le au loto tala e soti lona brother-in-law. Lea a onga i. O winga mi mita i o le toina lea. Ia, le taimi foi la le nasa a onga ai le sunga ia upolu. Ia tulou le au a pule nei le a untus pai ai. I le la i le university i Fiti. Tulou o a onga i pe folinga mai o polu o se alo ia soti mata ua i lana onga. Ia le sunga ia upolu. Ia wa fai ule a onga ma manuia. Ia ma ave au mataitai o le company kesi fai mea ai te lei Samoa mo unga lue ai loa
O le mimita lea o le to ina lea. Ua fai ai le taimi o le konferenisi lana sinoti. Aua tau te popole al taimi na le fai lau tusi sinoti. Aua tau te popole la e maua mai Samoa o ngā umu. O le kesi aua le tātou wapi. Masalo e tangata le sunga i whaewhengainga e malmalama le leila utala lea. O nao Soti. O le tautua le a Soti to tono le. O le sinoti. O na o ia o le whai lau tusi. Lea ua whaonga ina e Soti. Lo ua ngā waa i le mea tau kesi whai mea ai mumu. Lea e uli ai pito i tua o ulo. I lana tau tua pe ona sau noa i ele sunga i le sea. I lana launga i le sifo i vaitemi lau te mantu. Le tau tua lea le ulo sa manuia ai ulo ma. A o le tau tua lea Soti to tonu o le kalesia. Ma le sinoti tau tua i lona tofi o ia o le whailau tusi o le sinoti. Ua me i lesi ata mai, ma lesi i loa mo au. Ma ua ou whaingaluenga i loa i le maota ngase i le mea lava kau tau gas po le ea. Ia ma whaia i loa i nāle ea mānava mo e mana o mia le mānava. O le ea mānava ai tangata mai. Whapena fo i leo na mi mita Soti. Ma whai fe au ma mai la tō e mana o mia le sosoani. I le mea tau ea mānava i nisi ua ngase. E o atu e wa ai au. E o atu e wa ai lo na uso e maua i le sosoani. Mea telefo i la tō sa mwhai o na o sosoani i ai. Ai talo whai. Soti. Sa e wala au mai mo au. Isi o ke sene mā nawa ina ua tau pula le mōli. O lau soi fua. O lau tā leni sa e mi mita ai. Pua le au ngā mo oi. Sa e wala au mai mo au. Pe e te mana o mia lau kusosoani. I le taimi o uti ngā. Ma maua u ia pia Soti. Ma maua u Samoa o le mawhai o na ofisosoani mai. Ai whai mai e ale musu o le nganga o le atua. Soti. Ta atia le o ke sene le nā. O mea o le ola e uma. O mea o le ola e ngata. Ai ulu fale mai le fia o lo wali. I le ea e te mānawa i le ola e whaavavau. Soti. Whaingata o na ngalo. Whaingata o na ngalo lau tau tua. E le ngata i le kalesia. A tu tonu lo tātou ainga. Soti. Manuia lau malanga. Manuia lau malanga. O loo e mānawa i le o ke sene le atua e wha wau pea e maua pea i le uma le ola e wha wau le au auna le ie ma le wha maoni ufale mai e le fia o ruoli le whanau a inga na lua wo mai masani amu ia e whanua noa a wa e wha mawhana ina e le atua
Le mawhai o na whaamawhanawhana le atua i a tātou. Unless ua tātou whaanonoha. E le tu una o tau o e matu oti. Ale ia iau. Ale ia iau. Lau sunga tai tai o sauninga. Malo au waa. Lau sunga le sea malo wharitua. Feoi o le tana le lei. Tu soti e alu. Tu soti e alu. La e manava i le ola e whaavavau. Tātou te talu. Ia maua sona nofo anga mau le langi. Anga le lei mai le atua. Anga le lei mai le atua i toi sauninga. Toi taimi o le tamanei. Manuia rau malanga soti. I le suwafa o Yesu. Amen. Malo lava le unsai ia vi ia le tua i le nei lava fiafi faftai fo i mo le ava noa tai fo i le tua ngani lea ua umatula na upu fa ma fana se montafa nepo mai mangiangi i lo ungo o va fa le malu Crichton o cousins ma ua ma le hafeonga le ia se montafa o mātou fo i le ainga i tasi sana nofo whaatasi mangiangi whaatasi e malisunga i a soti i a maupu tāua mai le upali tuspa i a awe ua mali liu toa ua mau ai au benga le taua i a o upo tāvita tangi nuti Moimoi a le loto tāvita ua maliu saulo o le tangata fo i sa iaile a ao le atua iona lunga. Fa pena fo i se la ngona le nei taimi wa mali liu toa ua malo lo mai tunga mawe sa tau aveina fo i le ipu o le tala le lei. O la umafutanga i a soti mata ua I was in school at the time. Pe on ta ua le tuangane lea e a o onga mātou ia a o lea lava i aile le vā lea o le whaamala mātou soti ma mea umalava na a o la moli mau the way they had an input in my life for o te a onga a o lea la ua umana whaipo i pol vainga lea ua o i leva ula. They've been staying at Leva Ula. E whaatali ai so la nu ma le vala awina le tua. So every weekend, e mana o aso timatawa o te alwato te weekend i Leva Ula. Ia no whapelanga wal, but I didn't know they had a plan. E mana o ia whaipoipo a umasea wa o piula ai nā foi o winga nā o tātou a inga ai maise o e ole ngalwenga le tua. So they keep on telling me umalola o ngala sfalene na sau lola ine te weekend mai ia e mali e ame na tuple na vai tau ia fo ina ia wa o atu mata unga i po ia fiafi o Leva Ula. But the thing is, if I mele to spaia o to wala mauto manatu ele o le fina ngalo na le tua yes I love te a onga fo. And I said to Taua, I'm still young. Ele te kai o so manatu se ngami al fai ai nga fai poipo o laenga sen mai o matu i savai o te no fa o ngai mangiangi ia se i fai fo i ule a o ma fai so wa ngai ia o matua ona o to ma fa le se tu fa pena ia ele o but I think it was God who has a plan for my life. O le fai poipo la i se fai fe au piula. Ia e se fai fe au leo o mafuta i ali nei taimi. O te fafuta i la because I know they were concerning about my life, my future as a young girl na vai taimi Ia fafeta ia o te lofoi o le te talo foi na matua ma so se fai fe au te tono se a kalesia. Ia o to walo tene le ngalwenga le tua.
Yolo fa malo sile na, malawa foi fa ma fan fananga, ya awa tau te loto vai vai. And I said the same thing ile fa nau pele, fa nau ta ua masoti, ia watu ua oto matu oti. But I believe God is the father to the fatherless. O le tātou atua whamaile le Roma e valu whaupastolu sfulu valu ma le tolu iwa. A wā ua o mauti noa e le mawhai e le oti, po o le ola, po o angelu, po o mea e sili, po o mea atali, po o mea yaso nei, po o le maualunga, po o le loloto, po se tasi lava mea na whaia le atua. E le mawhai se mea tasi, o na whaatea e se ina o tau, mai le alofa o le atua, o lo ia ke riso Yesu, la mea lau mai se pati pati mo le atua le mea fiatu. Ia vi ia le atua. That's my encouragement to you, children. Whanau, ia o tau loto te tele, i le o mātua oti o tau. You are not alone. God is with you. God's hand is over you. O afo I wala awa le tua I o tau soifua ma o tau ainga whaawau. Continue the legacy that your parents has left for you. Ia o se moli mau pupu lea. Ia ai fia usu a se bese. Fia le tatou. Ia pese lea a se vai tafe. Tatou. Usu whaatasi mai ele pese lea a pe se vai tafe. Fi le mu. E ui ina mawhatia tātou mea tutupu le o langa nei. A o le langi o le tātou. O lai whaavau ma le tātou taunu ungai whaavau. Ia. Ia. Ia o hao te malanga mai Melbourne. Ia o le langona la vai fia a waito I sauninga le tama. Ia ai pay respect to Reverend Soti, ia manuia lau malanga whaftailana. A pei se vai tafe le fi le mu. Amen. Ya, oli oli leli taspa. Oli oli leli olo malo sile. Oli oli leli olo malo sile. Oli oli leli olo malo sile. Oli oli leli olo malo sile.
Tai, ia. So fa malo tatu ni Paula i su kaviso ia o te whaatalo whaatuai. Sunga tofi, ia whaatua, ia whapea foi. Lau whionga le lisea, President Sile lau so whalfani. Su leo whangawenga pa ia le atua, mo tō whatua, ia tupu mai e la tunu. Malo tatu whaatsinga nei pō, ia malo soifua, malo lange ma. Ia o te tatono o le aluan melena, sa ngua kuaia, sa ngua kafa, ia o le a whaapupu. Nā tātou soifuanga lewa iei nei, ia wālua TikTok, tai tolu spuse kone, ia o soilesi video. Ia, ia au, ia o tamai moli mau, i lau tamau. Ia isa o lelea, ia le saunuanga se montafa, ia se tamai alofa, tamai tautua. Se tama he. Fa mua e soti le youth. Yes, to ina. E te tonu e moli mau i tele o tupulanga ia sa matonga lue. Ia oli. To ina e. Wa mbe fai ia. E va kwai kua ma kupulang. Kai la pisia kuai ma. Ma fai ang kalamari o ka kai fai poka ke. Ye. Fia ka kai kausua. I think that's what I'm gonna miss the most about my dad. Kakai mali. Lazime kupu ia kasi alkala sukia. Pewa ka fia vangali. Aka suloi. Ia. Dad. Mangalo mai sise la kali. Ya ai. Ya. Kipi ila body bag. Mau ia kelo malanga Dad. Ya. Kai po beu. Kai foi một câu sinh là cô ya. Bảo grandchildren ya. Một cái phật quý. Ya ai bảo ia kelo ka cô cách. Tawhatafa ne ole au o sitalanga, e ofa alofa ma whatalofa atu. Lau sisunga I le taitai, le au whainga luenga, wa le mamalu ua au whiau. Talofa, talofa, talofa lava. O loo ingoa o Isabel Tailangi Soti, and this is my papa. My papa always made me laugh with his silly jokes, and sometimes his laugh made the joke even funnier. No matter what time I spent with him, there was always laughter and a lot of love. He always tried to speak English to me, but Grandma
would tell them to speak to me in Samoan, and I will find a way to understand. Papa was sick for a long time, so I'm glad that he finally gets to rest with Grandma. I love you so much, Papa. Ia manuia lo malanga. Hello, my name is Hayden Funefe'ai Soti Soti, and this is my papa. Thank you. Thank you for loving me and always telling me funny jokes. I remember when me, Belle, Lucky, Malai and Butsy were all in bunk beds, and then you came in, you always tried to pick us up and tickle us. That was my favorite moment with you. You always say that I played rugby one day, and here I am playing my best for you in every game that I play. I miss you so much, and I'm glad you were able to rest with Grandma. I love you, Papa. Ia manuia lo malanga. E ofo alofa ma whawhailoa I atu I le anganga mawalalu. Au sunga I le taitai whapea lau au waa. Ta alofa le au whainga luenga le paia I le so whainga, au sau whainga, ma le mamalu ua au fia, au waa le family service alo papa. Whawhtai su mai. My name is Lucky Soti. I am the second grandchild of Reverend Soti Soti. My papa was sick, but before he was sick, he used to play with us all the time. When I was little, the first thing I do when I wake up was run to his room just to go back to sleep next to my papa, because he made me feel safe. I remember when he would take us down to the park to play around before sundown. He was a very energetic and active man. Papa was the first man I called Dad. I recently saw videos and photos of how much Papa spoiled me when I was born. I was born while they were still Tausi Matanga Luenga at Bankstown, Methodist. My papa had one rule in the Falisa for the parents. If their children were running around inside the Falisa, up and down to the Laau, Papa always told them to leave the children be. It's better for them to be running around in the house of God instead of being outside and running where cars are driving by. So that was me, running up and down all around the Falisa. I miss seeing Papa around the house, even though he was sick and doing random things, like putting rubbish in the fridge, trying on our clothes that didn't fit him, washing dishes extra clean just to go outside and throw them in the bin, and tickling us at random times when we least expect it. I will cherish these memories and all the other great times out of my papa. Dad, whawhtai mo mea uma, au tau singa, ia mātou, ua malia, atua atua, mātou lotu. God, please keep my papa and prepare a nice place for him in your kingdom. I love you, Papa.
Whawhitai mo le awanoa. Susu o Laau susunga, le tai ma o soa tau, mamaru o le saoninga, talofa lava. My name is Soti Soti. I'm the fourth grandchild of Reverend Soti Soti. My papa was a very strong man because even when he was sick, he still tried his best to make us happy. Every morning, me and my brothers would always walk with my papa to school. Even when it rained, he always made sure we made it safely to school. Even though he was really sick. When I was born, my mom decided to... When I was born, my mom decided to name me after my papa's mom. When he found out that she named me after his mom, he cried and said, "Thank you for keeping Baba's name alive." I remember every morning before he got really sick, he would always do the laundry, do the gardening, mow the lawn, and wash the dishes. And these were his normal duties to do every day. But the best thing he always used to do every day was to play with us and to call us in his free time. When I was born in 2012, my papa and my grandma were in New Zealand for the Ngaluenga until 2017 when they retired because Papa got sick. They lived with us from then on. I'm sorry, Papa, if we didn't do enough. But we tried our best and did what we could. I love you, Papa. And I know you left this world peacefully and happily. And that heaven is so lucky to receive such a dedicated and hardworking servant. Whawhitai. E whaatalofa atu I la susunga I le taitai ma lo au waa. Samoa o poto talofa lava. Hello everyone, my name is Soti Soti and I am the 5th grandchild of Rev Soti Soti. I remember when Papa used to spoil us many times, more than 1,000,000 times, and would also look after us and his kids. Papa was a serious man and was the master of folding blankets and would throw blankets on beds without them unraveling. Papa became sick. Papa became sick, but he had the map of Australia because he would always walk off
during the night, in the morning, or in the middle of the night when we are asleep, and we would have to wake up and go looking for him. Sometimes we would find him at shops while it was raining, at random houses, or sometimes at our main park. I will miss when Papa used to look after us and things to make us happy and joyful. I pray that everyone's grandparents and parents and people who are older have long life. I pray that everyone has a long life. God, please prepare a big place for my Papa to be reunited with my grandma. And even though Papa is not alive, he will still be alive in our heart. Whawhetai. Mwana whaatalofa. O sunga tai whapea ma leo mamarua a whio mai nei, a whiawhi. O lo uingoa o salama sina. Ia, whapamari aku e kau lere leiru, Samoa, but o leo kama whaipea. O ware kako papa lea, ka mawhut. O ko whalongo la lea alofa. Asi ko inga lang panga wa. Sa o fo ile moli mau mua o Soti. Esele lota fa mau lalo a. E mimitanga fo ngane e mangao. E fai fa dei mea. E le ka unganga ia, a ka uaia ngā wōmanga ainga. O lesi fo I characteristic lea a Soti, I anga aso sa whaiwhea mataua. E le I kai inga manga o e whaki ngā inga se au loku. I mea whangai masangi ai ka ko e manga o aso ti e whai mea whaamama. Hei mase mea o whinga ka I le kanga ka o Soti. He's a true believer. I le whaupule or saying, if there's a will, there's a way. O Sotiana ngā. E mawhaianga mawara wala e whai whaki ngoaile mea. Ki sa ili ai. E uinga ngā o Soti. E mo ea o malanga mua tu ia. Tina ia tāua. But I find peace and I find solace knowing wamalo lo. Latinos stoina. Mawal toi whairua I fo ima siana mana mele o putaua. Ia, ngā sa o moni mau whaapupu aingi. Kala o umanga, whaamakara aku. Ia, Soti. Manguiaro malanga. Alofa kerea putaua. Whairoso malolonga. Until we meet again. Whakatai. Singa ka mai pese le whangaua.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Lo ngā ngai, ia e whamanu atu ia Iova. Mea o mafua i o te tonu ia te au, ia whamanu i lona suafa pa ia. E fia lava e o whaalofa mwhawheloa i atu, lau sunga tai ma lau au waa, a e maisela fio ngal sel sinoti, ma losi nei New South Wales. Malbres Tennessee o le aus whalfani, sunga i toa ina mwhawhenga inga pa ia lau whainga luenga mai fata whaitaulanga sese. Whaptua fwoi on whawheloa i atu, i le mamalu le sauwha inga, ta mama tina malo lo, wa manu malo, ma malo lo mai il tala ina il tala lei. Malo le soifua, whaftaila wa pale. Whatalo whatu fwoi le pa ia o Samoa, poto mai le nei afi. Wo mai e maasani o mwhaian tātou mafuta whatasi. A wāle sauninga whale a inga, mosi o mātou ta mā peleina. Ya Reverend Soti Soti. Greetings to you all our non-Samoan speaking friends and family. A special welcome as well to our friends and all the staff at Scalabrini Village. I'm not sure if they made it today, but they helped us look after Dad for the last 2 years of his life when he needed additional support because of his Alzheimer's. How can we ever repay you? God can only grant you the many blessings you deserve for the love, care and dedication you all showed towards our dad. We are forever grateful and thankful. E whaamalulu atu pa ia o leo whainga luenga, mai sena ia tātou mātua. Ma Samoa upoto, ono lo o iaina ia tātou wo, mai maasani o lo tātou filongia el tāpua inga, walai an tam whai pe wha ngā umangana wha Samoa, wha pēr malangana wha Britania, whai sina moli maupu upu. Leilo pe atua se lima I tūla, ia ala tam whai pe wha pupu watu, wha metisi, te malamalam wha tasi umai, mna ia tātou wo, mai o maasani. Ia oli whaingatai, oi, mua na, tawana whailo atu pēr. Ia e toa fitu le whanau Soti ma uptāhua. O le ulu matua, o le tamaitai leo Natasha, ia e o sio mato, o sio uso matua na ia e ngungu. Te langona le sila fia toa tele o leo whainga luenga ia na ngā lufa atasi ma Soti ma uptāhua. Bito ai leo Wellingtone, ia o Hutt Valley, lea na whainei lato mo ni maumasiona ainga. Ia a o au le lona wha, o lo ingoa o mātanga o fie. Ia sa so ai loa maanga lelei, leo au ai mai foi ona leo atotoa le malosi, ia ma le wi, ia le ele tau wha ia fiopata, ia ma le ali leo whalatai, ia o au lalo na wha o le Soti Sevens, le masa na tau e matu tina. Ia te langona na Wellington ma Hutt Valley me pata le loka ala kapia ma ko le koe ia ai ole au asuvai o le matu Soti Sevens. Ia, ole whainga tai o mato mawhtanga msi matama. He was a strict man, but not restricting. Na tele lava ina sasa mo te ngie mato si o mato tama. O si o mato tina, ia sea ita peso ona leo tele foi. E tele lava ina mato wha asoa mtaltala nua, ma si o mato tina.
Growing up with Dad, he was always focused on discipline and correction, always wanting to make sure his children knew very well how to be respectful to their elders, be kind, helpful, and loving people. He was a man of structure and order. He did his best to do what was right, always doing his best to try and live honestly and humbly, never going astray from what his duty was as a whaiwheau, but also especially as a father. E ulawa ina nau naustua ina ia oai whaasino, whaatonu, mātaula na whanau, ina ia iloa o naola I le neila lolangi le tū mau. Ina wa o matua loa maa mata na maala malama le winga lo na lofa. Sa langona lava loto momo. Ai maise o le loto fia ma le anganga whaafitai tele I le atua. Ona o ni mātua le lei. Ni mātua pito sili o na lofa ia I mātou. Wa lai ona na nā I tonu le alofa whaapelepele ia I mātou. Ai whaatino lo la ua tiute whaalmatua alofa. Le alofa whaale atua. E te tala sao ma ua I whanau e tusa ma mātou wala, especially in countries outside of Samoa like here in Australia. Tupula ngai, count yourself lucky if your parents still care enough about you to hide their painfully obvious heart full of love for you, to fulfill their God-appointed duties as parents, to discipline you and to instruct you and guide you in God's word and his path already laid out for you, for your parents to guide you towards. There's no greater love than that of our gods, and there's no greater love closer to that in this world than that of our parents and your families. Both Mom and Dad's families are meko strong, but funnily enough, they were both brought up in the Ifakasa. And then they were united back together in the Methodist church when Dad was in Piula. Yeah, what's our loud meko? What's our mate for Lamusa? We had the best of both worlds, and we are forever grateful for it. Their unity reminds me every day that united we stand, divided we fall. In all relationships within our family, church, community, and our country. Growing up in the ministry of Mom and Dad, I witnessed a beautiful and inspiring connection that our dad had in his faith in God. This is where I witnessed his vulnerable side, and that's in a good way. And where I started to witness and begin to understand who my father was, not only as a whaiwheau, but just as a man, a person, a human being just like any of us. He would especially always get emotional during whaamantunga or any special sauninga, lo tfilfilia, aso Pentecosto, aso tatamati, na lo tamaiti, anything in church. The love of God transcends all barriers, even a man's boundaries. Dad always has a habit of making everything a lesson. I like to think that's something Dad lived for every day. Dad made an example out of me while we were in Pandemba, I just finished high school, and although my passion was music, I still hadn't decided on what I wanted to do or study, so I had no plan. Dad was very disappointed. He was so disappointed that he made me stand up in front of the Sunday school the next weekend and told everyone something like, don't be like fear. You have to make sure you have a plan, because if you don't have a piece of paper to show what you can do, yeah, you will struggle. And he was right. He was always right. Na mafa aso fo ima si o te whaea vai hanelo suafa wha o lwhaiva. I se isi fo ia o ngata ua na maasani lava on tautala yesi o mātou tama. I so se au lotu mātou te o iai. Fautuanga maasani yesi o mātou tama matangata uma. Pe te salusalu la pisi, pe kilingi. Pale alawa se ngaluenga te ngalue iai. Ai a e wha maa oni iai. E si itia o ele atu e lunga. Ele o nau nau al wha maa oni. Whamaoni au ngā luenga, whamaoni au tiute, tō whinga o whae ei nai, tō no aenga ka le sia manu. Ina ia le lei manu I ai mea uma mtangata uma. Ina wa a mata o nā whaina le mawhauwhau si o mātou tama. Mātou te le iloa ina pe mawhauwhau ina. Foi, a mea o se itua I ngase leo le ati ngā ina si o mātou tama. O le mea nā leina whainga tātele, e le whaapei longa ni au ngā whaapitoa pe lau iloa. E me whaina tātou wawe iloa I le I tainga ngase leo le Alzheimer's.
O le tausanga e lua fesfulu ono, sa diagnose ai peilo ai e fu mai, le tūlanga wa iai stoi ina, a tono e uma, whamatala Wellington e tae au lana Molimau. A whikala iai, doctors thought he would deteriorate really bad by 2018. However, Dad made it 5 years onwards before he really started physically deteriorating and started having problems walking, eating, holding things in his hands. Although it was heartbreaking, but we thank God every day for his grace upon Dad and the extra time we all had with him. Despite what doctors believed, our God is greater. I'll share a memory of Dad. 2005, I just finished my last year of high school in Brisbane. Dad was getting ready to come to Sydney for a golf tournament. O le tamilo sanga ta polo whaiwhi auna whai nei sini, tau sanga e lua whima lima. Na whai e loa la sio tama ia mam, o ia fia sau. Ia ona malanga mai leo sio mātou tama i sini, tau sanga lava na malana tala. O laina o le sau lava e tawhau. Uma loa tamilo sanga, sau loto e ina, te i umon mātou whali. Putu mai toi ina male ipu man malo siam pile tamil sanga tapolo. E watu tali e lava masiama tina ele ai masisi lo tale ni la stoina. Ole nala sa ma fua ia ticket e lua mai le Polynesian Airlines le na vai taimi. E malanga I Hawaii ia nala sa o laki na vai taimi na malanga fa atasi ai I Hawaii. Ia a o ia le sunga ia Reverend Faulalo. Ia tainalele mai anele sunga il prestene taimi nei. Ia nala sa matou mafuta fa atasi e na vai taimi. Ia e tele lava me fia Molimau e sia matou ta mama ona winga. O ana ngā luenga ai mai se fo'i ngā luenga. Na tofi ai na ila ua mamama. Ma se matou fo'i lango vai iai. Ai au te langona. Ia walava lea ina e to tele fo'i matou. Fia Molimau nea fiafi. Ia e sa maasani ona ufa alongo sia matou tama. Fia matou oi ni maliu. Ai faisana Molimau pe tai sauninga. He would always say, maasani lava na ufa alongo ina to tele o tangata e o maifuta angisi. Mfato ese tangata le woti. Ona ni se po ni mea tutupu. Mfa ese sia inga o soifua tangata le o maliu. It's too late. Ele oto la mona me tangata le woti la fato esenga malau tang. I think it's always a great reminder for all of us still living to make amends now with those who you aren't getting along with, especially family and church, while you still can. It's not worth waiting for death to come around and remind us to make us feel guilty or sad enough to finally forgive or ask for forgiveness. This is the time. Now is the time. No matter how big or small the matter is, God's will and purpose for all of us is much too great, much too important for us to keep these voids between each other. A faifo ina yaini seo soti. Ile tato mafutanga, au lana au nanga foi. Au avea ma au na le atua I so se awala. Au avea ma au na le atua I oto alolofa. Whamangalo si o mātou tama, ai alofangia le atua fua I atu file mu I oto loto, ma le fia I oto mawhauwhau. Valtau tua ina pe alfe au malanga luenga le atua I so se awala. Let's make better choices. Let's be better people. Let the legacy of our loved ones